Sarni prothom sini mung mangkha basata. Ani mung ke ramthiang lima molsom khaifano chini district ni senior leader ke ano bike molsom mangna hino ke bumung 2-3 ta tongmani bagai ani short bumung ke bike molsom hino ke ang Tripura Mothani district vice president ke tini oro family karon ke tini chini World Indigenous Day 9 tarik 8 mas 2021 ni salno jeng ha ni basa World Indigenous Day jeng palelai thani bo chini o Hazara kami bo chini Mothani chini boro rokno ang BJP ang omohai hinai kwbangma hingsa onglai thani lama rogo attack khlaijaka tai nok rogo phai borok na attack khlaio hingke aborok belai chaya chini bubagra nahar mungke abo haya chini bubagra ni nahar mungke thansase tonglai di thansase chini manthai rok jeng sanlai nai hinai samani ba jehetu jeng bo oro chini district president bo tini saphai kha jeng thansas tongna nangnai jeng thansa tongya hingke chini o greater Tripura land bo bahai khe mannai okokno tini chini district president bo sakha khud angbo tabuk omo hai kheno angbo muchungo opar kamini boro rokno okokno kacharna muchungo jeng thansa sin dorkar chini greater Tripura land manna hingkai omo se chini bobesot ni thinang bobesot ni chadi omo hai khe wansugoi jeng kachang kachang khe tonglai khe hamo hambai Bunani bumung khai je tani bumung tamo kisa sagate ai bumung khe khone jiriya mo para tam para Hazara para tamung lai mani tini oro bo bungkhe cho kisa kife cho kife ungse ai no phaye ano bu to o khe phaye nor bufuruni boroni phai tung mani apro angken o to bungkhe dogai ni phaye dogani phai je bo o bung o dogai no phaya angke no ni emne balha ta ke bungjang chin o phaye au ge phaya bu ai ni bumung ro ko mau ko khe phaye ong phaye bo sai chung da phai bo phai bung sau sung no phayo o bi lo go bi ni buri kaisa to bo khrok ni phayo borok kuni ja bo nong no bo khrok ni borok khorong ni ja bo bu ya bi le bi le nai to bu la hung ya bo sai sing se chok ki ke ong phayo o bunani bumung tamo ostoran bi ya bo para ni Hazara para to bung phai nang phai ong se prothom sarni sini mung kisa sai ma kaisa Ani mungkai Dilip Kumar Gunda, YTF ni Vice President. Geseng tabo Hazara kami wo, phai sok bujak, ani logi tonggo chini Sar Ranjit, District ni President, tai chini Vice President, chini bike da bike mosam tonggo. Geseng chini actually phai mani karon kai, thangnai 9 tarigo, jeng Mungia kami wo, chini TTADC ni ngai, jeng state level palai pro, ba chini je World Indigenous Day jeng palai ni program bo, o Hazara parani borok bo Radana nanya bagai ba Radana oke thansa ni kokno khanan bagai thangka thiaba program paye noko kifil phaibro borno lama kasi buka asun thagaya noko phaibo borno buka ya rom thangka bukhuro phari thangka ga abono sungtin nanya bagai sungtin oro phaika sung obon kobongna mo sungo sung thansa ni lama wo sung bulai toklai khayai aba hekele sung thansang maya sung taibo kaham khayai sung buinani nangthai o bunarung nang kobongna mo sungo takuk song nor sawa tini oba hake mislead khayai jeng o thansa nor sabai nai nor bo phaide jeng goton palbak sa khayai raja bai jeng thansa khayai chin o naharmung je raja ni naharmung je greater Tripura land o abo mangkai jeng thangani chin identity mudang jangani abun bagai ang kobo nang bo hambai sarni prothom sini mung sagar kisa sar ani sini mung Ranjit Kumar Deborma tabuk Tripura Mothani district president ini political district Telemora district ni president engkai agi ang Mungia kami headmaster khopjak tabukai ini Tripura Mothawa haboi Tripura Mothani samung khaidam
어런이 이제 티니 파이맨이 가론 মানে ব উদ্দেশ্য তুই ফাইলে মানে ওর ini phaiman hingkhai जों sikango 9 tarik International World Indigenous Day palailayo Mungia kamio a program chini Hazara kamini bororok bo thango hingkhai chini o mothani bororokno borok program pai kifil puru norok tangoi chini a program a raja phaiman program bo thang 9 August World Indigenous Day palai thani thang hinai lama kasui bufung engkai जों bono khanawi जों phai nai phimani engkai orunukha borok busai bihik tei busla borok khoroksa tamno borok lama kasui bujak even nogo phai porjonto buphai kapu engkai जों abo khanawi tinobo bono nainai phimani engkai a bujak mane horo borok Mungia kami hospital o thangai treatment khaijakha hor ni bisingo horo जों gri khaba जों abo asuk saimalia ni kinten dino जों khanaka je borok Mungia kami thangai doctor be najagai biti burai tabuk chai dong borok khub gurui bikra biti burai paine sin bong thani rang gurui je boni samaj ni boni kas korok borok para proti bisi salai bongni biti burai paine rok khoros borok tabuk grilai tongo जों tini je mansak chini taraf theke klang thaka engkai omo haikai kaisa thanchani mario जों tabuk thanglai tongo chini rajani thanchani khorango chini rajani khorang baino chini joto tiprani tipra sarok tabuk thanchangui phai tongo o jagao se tabuk BJP ni bororok IPFT ni bororok chukliriui chini borokno group khai tonna bagai thancha khayai tonna bagai bora haikai sorojontro chalogo जों borokno kobogo naidi जों jotono tiprasa o hani busa rok जों jotono thanchangui khorang tisa khangkai chini manthai chini tongthai abo jotono जों tini taisa kifili manai boni bagai जों kobognai borokno omo hai bulai toglai taungthong borok bo chini tiprasa o thanchani mario phaidi palbaksa khai khatun khaja khai kok baksa khai yapri baksa seui chini rajangni thangsani khorango जों samung tanglayani chini odhikar no nanang bagai chini ha chini tongthai chini chathai chini sangbidanik odhikar no जों nanan bagai जों greater tripura land chini rajani wansukmung chini tripura sarokni bagai abono mannani bagai जों thanjakai samung tanglayani boroknobo जों kobogo omo haikai bulai toglai te tangthung বুজাংনাইনি বুমংখাই তাম bujangni bumungkhai tabuk khonen joiriang chini takuk khonen joiriang bini bufangkai donterai riang engkai bini bihik bo bujakha takbo khuksi robam tongkhu engkai boni bumungkhai dohan boti riang engkai busla bo bujakha sonjiram riang bor kathatam nogo phai lama bo bujakha sonjiram bo lama bo bujakha gari ni angkhoriui nogo phai bo bujak phika teisa engkai omo hai je sak bai sak omo hai kai जों bulai toglai ungtong hangkai जों bahai kai chini manthai chini sokthai chini thanchani marino जों charite sanai bahai kai जों greater tripura land mannai o greater tripura land to chini tripura sarokni bagi siblei chini tripura sarok thangnani bagi se boni bagi no जों sao borokno sao je bunai je omo hai kai te tangthong phaidi thanchani mario se phaidi ni borokno जों kobogo হামবাই sambai